Hola, che ha'e Germán ha aposta nde teclado. Eime hague nde sy ryguépe nueve meses. Ha upéi, ja ndavy'avéima che rógape. El señor Letleno ndovy'avéima. Woohoo! Bueno, peñeme'ẽháicha en cuenta la título de video he'ihápe, ñañe'ẽta inglés rehe. O ja'e porãtarõ the English. Mba'ére? Porque la ciudad ko'ág̃a aimehápe, metete enterovete oñe'ẽ inglés-pe. Ha areko unos cuantos problema upéare. Ñepyrũrãite la che réra. Una vez ajapo va'ekue video péagui, pero romomandu'áta. Peikuaaháicha che che réra Germán. Pero idioma inglés-pe oje'e German. Ha inglés-pe he'ise alemán. Oñetéma. Primeroite la gente oimo'ã la che retã ha'eha Alemania. Bueno, ndoikói mba'eve upévare. Pero la ijetu'úva la mba'éichapa ja'e va'erã. Cada vez ajapóta peteĩ trámite che problema che ra'a. Amoĩta ndéve peteĩ ejemplo, pero oĩta inglés-pe. Che aikuaa heta pende peĩ ápe napentendéi inglés, pero, ojalá pentende péa. Tarehasa porãitéichon ko oficination-pe, mba'e ikatu ajapo nderehe? Ation. Aipota peteĩ cuenta bancaria. Ndaipóri problema Ation. Ere che la nde réra Nation. Sí, sí, che che réra Germán Garmendia. Oĩma, Germán Garmendia. No, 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 Germán. Ajá, German. Eha'arõmína. Germán. German. Germán. German. Bueno, jahamína sẽme katúpe. Ajá. G, G, R, R, man, man, Germán, German. Ah! Añamemby Nation. Upe mba'e iñimportanteve jajapóva oñeñe'ẽhápe inglés. Ñañe'ẽrõ inglés ha ja'emína la añeteguáva. La mbo'eharakuéra ñanembo'e va'ekue inglés, puerkésa. Héẽ, ndojahúi hikuái. No, ndovaléi hikuái. Ah, upévare, upévare, upévare. Che niko la úniko aprende va'ekue la profesórgui ha'e hína Open the window. Ha ko'ág̃a aime ápe, ha mavave ndojeruréi che abri hag̃ua la puta ventana. La úniko aprende va'ekue ndovaléi chéve. O, por ejemplo, ja'emína chupe aĩhápe clase de inglés-pe, ha nembo'e hikuái la saludokuéra. Nembo'e jave péichata hína. Bueno, tavýicha atýrape jepea. How are you? Hello, how are you? Tavyrongo, Excelente! Ko'ág̃a pesaludakuaáma inglés-pe. Nde con todo ese ñe'ẽkuaaiterei haguére inglés-pe. Espectacular! Ha upe riremi nde reg̃uahẽ ha eñe'ẽ peteĩ tipo ñe'ẽ inglés-ndi. Ha ndaha'eiete la ndeimo'ãháicha. Hello bro, what's up bro, how's it going? What's up? Upéva nachembo'éi hikuái escuela-pe. Ha'e haguéicha nde eñe'ẽkuaaiterei va'erã inglés, péro eñe'ẽkuaa eñe'ẽkuaa hína. Por ejemplo, oĩ palabra ojejuguáva. Eñatendéke, epronuncia vaírõ eréta ótra kosaite. Por ejemplo, la palabra beach ha peach. Peach ha'e perra ha beach ha'e playa. Ekonfundírõ ko'ã palabra ikatu ijavy tuichaiterei ha ere ko'ã mba'e. Amor, ha'ese tengo nde algo. Mba'éa? Kuehe che kuri añeno nde hermano-ndi. Ha upéi oiko péa ha oiko amo ha añeno nde túa-ndi. Ha upéi aparece la vecina ha upéi aparece nde abuelito ha roñepyrũ enterove péicha. Ndéko, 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 ndéko peteĩ playa. Péicha, péicha oñehendúta español-pe. Ha eñeimaginami ko mba'e oiko rire al revés, peor. Ay, ajevorriete-ko. Sí, che avei. Aikuaáma. Jahamína pérrape! Eh? Ha'ese ko playa, playa! Bueno, ikatu ipuru algo iporã'arãpe. Ere chupe etopaha peteĩ tipo ndecha'éiva. Ha eja osẽ chupe. Ikatu eho ere chupe, nde playa ra'y. Ha opa hag̃ua, ehóma piko alguna vez mba'ejogua McDonald's-pe? Oñevendehápe lomitokuéra umía. Evy'aiterei eho ejerure la hamburguesa de lujo hasta que pe kuña oñe'ẽ ndéve. Mba'éichapa aipota peteĩ hamburguesa ha peteĩ papa frita? Oĩetéma, aipota la nde hamburguesa tuicha, eipotarõ gaseosa. Ojapuraiterei la oñe'ẽ hag̃ua hikuái, chéicha avei. Péro oikuaa pe kuña oporanduha nde álgo pórke opakuévo ehendu pe. Upévape hyapu aporandúicha he'ise ekontesta arãha álgo. Ha kómo nde nentendéi chupe mba'evete ha ere chupe ne akãme péicha ipota ome'ẽgui nde álgo. Ikatu hag̃uáicha ome'ẽ nde la hamburguesa okirirĩ ha nde esẽ oho upégui che ra'a. Ha ko'ág̃a eñeimahina ehoha peteĩ McDonald's-pe oñe'ẽhápe hikuái nde inglés. Hi, welcome to McDonald's. Ha, iñe'ẽ porãitéko. Ikatu ome'ẽ che tía hamburguesa? Could you lay hamburger? I don't entender mucho. Pehechaháicha ñañe'ẽkuaa peteĩ idioma-pe iñimportante. Upéicharõ pejoka hese estudio-pe. Ha pe playa memby. Porandu! Mba'éicha héra la nde profesor de inglés? Che profesor hérakue Hugo. Bueno, upéva ningo uno nde hína. Legalmente amondo chupe peteĩ saludo. Bueno, iporãvéta hína ingléspe. Hugo che mbo'ehára. Window Coca-Cola Door Pencil. En fin. Ha péa ha'e la video koestediagua, nde gustáramo ejopy ko'ápe me gusta, nde gustáramo ikatu ejesuscribi che ahupi manterei la videokuéra. Sí, manterei. Peteĩ abrazo nde costilla joka ha jejotopáta ko'ẽrõite. Chau, chau. Cause our heartbreakers stars.